Melinggih, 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 melinggih. Aturang titiang mangda melinggih sareng sami. Ané ring ajeng melinggih, aturang titiang mangkat. Jadi, inggih sareng sami mumpuni melinggih. Tutup dulu sekarang, ampun sing masuk malih. Tutup, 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 tutup. Titiang undang pecalang mangda siaga, dipun sampun icén masuk malih. Sané wénten ring tengah, pemuda-pemuda dué, mangda melinggih. Melinggih nika nggih. Ida semeton titiang sareng sami. Suksma atur galah sané hari Sabtu jani. Lugrayan, sadurungnya titiang purun matur. Hari Sabtu, ida semeton sareng sami, ngiring sareng-sareng nunas ica. Dumugi napi sané kapti ring siraning pamargi taksu sesolahan calonarang kaangkat. Mangda prasida mamargi antar sekala kalawan niskala. Malarapan ada panganjali matur ini. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Kaping ajeng sané sembah bakti ring titiang ring linggih Ida Batara sesuunan sareng sami sané malinggih-malinggih ring Kahyangan Tiga, pamekasnya ring Pura Dalem Ageng Sewidangan Delod Tunduh. Taler ring dané jero mangku sané banget kasuciang titiang, para gustin titiang, surya sareng sami, semeton sareng sami sané banget kasumayang titiang, tresna sihin titiang. Ring saparindikan pamargi puja wali Ida Batara ring angga kasemedang sia sampun prasida mamargi antar, sakadi mangkin puniki titiang aturang suksmaning manah. Riantukan titiang silih sinunggil patisedanan Ida Batara Dalem Batu Sari, Dalem Pancasari wit saking Gases Bali, ngaturang suksmaning manah, ngamolihang galah, nyarengin ring siraning pamargi taksu calonarang kaangkat ring ajeng linggih Ida Batara ring Pura Dalem Ageng ring Sewidangan Delod Tunduh, suksma banget pisan. Ampurayang mangda sampunang titiang nglangkung ring siraning pamargi, ngawikanin sang sampun wikan ring siraning adnyana, riantukan riki iraga mangda prasida sareng sami sareng-sareng malajahang angga, mangda prasida iraga tatas uning ring siraning katatuananing sesolahan pacalonarangan, mangda sampun iraga gansaran tindak kirangan wiwéka. Sakadi mangkin puniki calonarang yén dirgamayang titiang merupakan sebuah nama tokoh, wénten kabaos Ni Calonarang utawi Walu Nating Dirah. Calonarang juga merupakan sebuah karya sastra, wénten lontar calonarang, sastra calonarang. Calonarang juga bisa diartikan sebagai sebuah seni pertunjukan sangkaning wénten sesolahan calonarang. Ritatkala calonarang punika kaangkat, riki raga wenang uning ring sajeroning sesuduk palutuk ring sajeroning katatuaning calonarang, mangda sampun iraga gangsaran dina kirangan wiwéka, ulah aluh alih élah iraga malaksana nika mawinan sesuduk palutuk sesolahan punika ten kadinutin akéh kawéntenannyané bencana ritatkala sesolahan punika kaangkat. Ritatkala calonarang puniki kaangkat, kawéntenannyané minakadi uger-uger sikusupat aturan main dalam melaksanakan sebuah pertunjukan, mangda prasida iraga nginutin ring sajeroning swadarma lan swagina, dados pragina, dados juru undang, dados bangké, tur setiosnyané. Yéning makasami punika ten katinutin madasar antuk palutuk sané patut, sampun pastika iraga jaga pacang ngamanggihin bencana utawi kabaos pamargi punika pasti nénten rahayu. Sakadi mangkin puniki titiang nguningayang ring semeton sareng sami niki kabaos calonarang jangkep. Napi mawinan? Riantukan kawéntenannyané minakadi sesolahan, wénten prajangan, wénten tingga, wénten gedang rénténg, wénten gedebong, wénten sanggah cucuk, wénten minakadi watangan, taler wénten pangundangan, pangeréhan. Niki kabaos sesolahan calonarang jangkep. Tetujon calonarang punika kaangkat nénten ja wénten tios wantah kaping pertama ngruak ring sajeroning buana agung kalawaning buana alit. Buana alit punika ngruak ring sajeroning déwék kapanigi. Niki raga mabalih tutur tontonan mangda prasida kadadosnyané tuntunan, mlajah iraga mirengang tutur, cén ané beneh, cén ané pelih, kénkén yén iraga mlajahang selem, kénkén yén iraga mlajahang putih. Aba bakta budal tutur puniki ket ka jumah, sadin rajin tutur puniki, oh, kéto dadiné yén raga ugig, Niki sebuah media tuntunan, mangda prasida iraga ngruat buca lan kala ring sajeroning angga uling jelema pang nyidang dadi manusa. Ngruat ring sajeroning Buana Agung, mangda prasida iraga ngruat ring sajeroning buta, buti, jin, sétan, dedemit, gamang, sané kawéntenan ring sajeroning wewidangan désa pakraman iraga, mangda prasida kasomya, ngruat buta lan kala kadadosnyané déwa. Niki wantah proses peningkatan status, mangda prasida iraga ngruat ring sajeroning angga sariran iraga sareng sami, mangda prasida iraga uning ring sajeroning ketatwannyané Sang Hyang Agama. Mangda sampun disalahartikan calonarang nika merupakan sebuah ajang kontestasi, boya ja sapunika. Tan bedikan ada rangda tembus, sing bedikan ada bangké mati, sing bedikan ada nak kerauh tembus, napi mawinan? Riantukan uger-uger siku sepaté tan kinutin, nika mawinan aja wéra ila-ila dahat. Sang sapasira ja purun ngangken raga ritatkala taksu nika kangkat, sesolahan nika ngangkat, mapi-mapi ngangken ring sajeroning déwéké ririh, marasa ring déwéké paling sakti, sampun pastika kakatiba antuk baya bencana. Ngiring, semeton titiang sareng sami, ritatkala calonarang puniki kangkat, wenang iraga jumbuh, nyapa kadi aku, napi mawinan, mangda prasida iraga nyomya sahananing buta kala, pang dadi ya déwa, wenang iraga sombong ngatak sahananing aneluh nesti ranjana, ané nglarang aji pamukikan. Élingang, diastun ulian ban mlajah meli keturunan, diastun ulian sangkaning panugrahan Betara. Kéwala ugig ring sajeroning pelaksana. Napi mawinan ritatkala calonarang puniki kangkat sangkaning wénten pelawatan sesuunan Ida Betara jaga pacang napak siti, dagéning raga mapamindah ngereh rasa uling ngadeg linggih Ida Betara kanti melaspas, masupati, majaya-jaya, kanti ngerehan ada calonarang. Niki iraga ngalih media simbol, ngalih rasa, saja sing pelawat iraga sampun kaliwing antuk Ida Betara. Dagén iraga mapamindah riki. Niki ngereh rasa sekala, yéning sampun iraga dalem ring sajeroning pamargi, rasa punika bukti nika tan malih mapan sampun metu ring sajeroning jnana. Mapan dagén iraga ajak makejang niki tan uning ring sajeroning pamargi punika, wenang iraga ngangkat ring sajeroning taksu puniki anggén ngrereh rasa saja sing. Padahal sakwalaya cara bangké puniki niki watangan Ida bangké-bangkéan niki konsep diksa. Diksa nika artinya proses pembersihan, peningkatan status, ngelésin ring sajeroning papa, klésa, dosa, mala sané kawéntenan ring sajeroning angganipun. Suud ia pules, bangun ia majanji ragané ka déwékné, bén mani ia kal ngidang menjadi orang yang lebih baik, bukan sebuah ajang kontestasi. Angkihan anggon ngatur ngayah. Nindih ring linggih Ida Batara sané wénten riki. Nah, niki mangda prasida katelebang ring semeton sareng sami. Mangkin titiang matur uning ring sajebaning jagat Bali puniki makasami tenget, makasami pingit. Yéning sampun teleb ring sajeroning angga sariraning malajah ring sajeroning darmaning pangliakan, darmaning pangiwa, darmaning panengen, napi ja yéning sampun nerang jana ring sajeroning kawisésan kadiatmikanyané, dan ngraos indik galah malih sampun pastika sampun prasida ngawé ring sajeroning petuek muda ja kenehné, diastun ngaé luung, diastun ngaé jelék. Semeton titiang riki ring Delod Tunduh sampun mawikan ring sajeroning sastra, sampun biasa ngulik sastra, tur sampun akéh ngamolihang panugrahan Batara. Mangkin wénten semeton titiang riki sané ngwikan ring sajeroning adnyana, ané demen malajah meli keturunan tur ngamolihang panugrahan Batara, diastun ring dalem, ring prajapati, ring kahyangan, ring pamuanan, diastun panugrahan ring luuring dalem pét. Ngeneh ja papané, aéng ja kabisané, panugrahan Batara jiringné, kéwala iwang ring sajeroning pamarginé marasa sakti ugig pajalané, mangkin wénten watangan duéné. Niki boya ja watangan saking gases, niki wantah watangan duén linggih dalem agengé ring Delod Tunduh. Titiang silih sinunggil kasudi ngaturang ayah riki sangkan titiang subakti ring linggih Ida Batara. Punapi semeton titiang riki titiang mataken ngangken iraga dados tamu ring Pura Dalem Ageng ring Delod Tunduh, taén sungkem ring linggih Ida Batara, taén iraga nyihnayang tindih iraga nunggal tan bakti ring linggih Ida Batara, di pét raga raga gelem mara nunas ica, di segara sing taén inget, milah suba iraga ngalih pekakas sabuk kemu mai, kadén gumi anak sakti Betaran iraga di jumah sing taén kat inget ten. Ngiring ja, malajah iraga ngajiang sesuunan iraga padidi, tindih kén sesuunan iraga padidi, kéngkén ja bicara Ida Batara kén sesuunan iraga, nika merupakan sebuah karma yang harus kita jalani. Pang sing ngaku kén iraga tunggal bakti titiang ring Ida Batara, di pét pradé Ida mabica, pamargi iraga sing ten nginutin suécan Ida Batara, nika ten satia wastané. Ngiring semeton titiang sareng sami sané wénten riki, sampunang sumanangsaya tur sungsut ring sajeroning pakayun. Ritatkala taksu sesolah kangkat jak sabeh dogén. Ritatkala taksu kangkat ada gén kapiamuk, élingang. Yéning sampun marupa pelawatan barong rangda napi ja sekios niki wantah lawak cerminan pertiwiman linggih Ida Batara. Ning kal kija ka pura. Sakoning Ida Déwa nyaga pantangan cingak ring ajeng Ida Batara napi wénten? Ada barong ajak rangda, Kak. Da nyén selih pelayanan, da nyén gamang bokna, da nyén delik panyingakna. Buta lan kala sembah cening. Somya buta lan kala lu pang dadi déwa kéngkén. Dalam bentuk pelawatan somya ban sesolahan. Solah ngaran tingkah, tingkah ngaran laksana. Laksana ané patut ditu cening ngalih tutur, ditu cening ngalih tuntunan. Pang prasida cening uning pamargin Sang Hyang Agama, da nyén ngawag ritatkala cening tangkil ka ajeng Ida Batara. Niki pelawat. Sangkaning yén raga ka pura, benehné maudeng, mapusung gonjér, mategul, pang ngelah raga etika, tatanan laksana, nindayang baktin raga kén Ida Batara. Niki pertiwima simbol. Mangda sampun iraga salah kaprah mangartikan ring linggih-linggih Ida Batara. Mangkin semeton titiang riki pang ten nyanan ngundang liak ka mamai ngatak. Tur setiosnyané liu san ada rangda tembus, liu san ada bangké mati, liu san ada patih tembus, napi mawinan? Iraga sing ten ngajiang sesuunan iraga, nyemak mangké ulian wangian, ulian punyan, mapalu di sanan pesu getih macaru di désa naé. Munut Ida Batara kauh ulian sing sadar, ulian nya kauh bas lewat, ulung taring da putus biin macaru gumi. Mapan iraga sing ten ngerti, kerauh ulah wangian, kerauh nika rauh artinya mendatangkan. Siapa yang akan didatangkan? Ada kerauhan buta, ada kerauhan kala, ada kerauhan manusia sakti, tur ada kerauhan déwa. Nika sangkaning ngudiang setiap nak kerauh perlu atur. Yén rawasan ngerit léak, kéto koné. Mangkin yén marasa jerit titiang kén aksara asapunika, marasa banten kumunangé sampun wénten, yén nénten mrasidayang ngriki ring Margi Agung tur ring Sétra Gandamayu dados. Dadi sombong san, yén sing sombong, yén sing ngatak, steng calonarang wastané. Élingang, di calonarang mungkin iraga dadi sombong jumbuh, ngapa kadi aku? Tetujoné mintoné minakadi linggih Ida Batara, yén taon nyén titiang niki Ida Batara tara ledang mabicara linggih titiang. Élingang, sing makejang rangda to teguh, sing makejang rangda to sakti. Tergantung sira sané ngiring. Sugra pukulun Ratu Déwa Ranu Luih, liak Pancawarna, liak Mandi Geni, Ratu Ayu Sapu Jagat. Yén bang keris, pakana kerisé, tapak sing kéngkén. Sugra pukulun, beléga dawa, bijurit kuléng, bijurit serang, yén bang keris, naik, gitu. Bang ngeliling di aspal, mara nomor satu. Ika élingang, mangda sampun ngudiang setiap pelawat nika tedun jeg sabeh dogén sira sané malinggih, nika perlu dipelajari. Ngidang nggih, pang sing sabeh ngidang, ngudiang sing patuh cara masekolah, proses peningkatan status iraga memanusiakan Betara melalui media simbol. Nika perluné wénten masuci, ngeréhan, majaya-jaya. Nika perlunya ada proses ngeréhan, masuci, majaya-jaya sebagai sebuah proses peningkatan status beliau. Uling patih dadi pelancah, uling pelancah ugig ampurayang. Ané seneng malajah ngugig, ngraosin liak nika linggih mengaksara, liak nika wantah panugrahan Sang Hyang Aji Saraswati, liak nika wantah becik tur setiosnyané. Yén ada marasa empet paban pangayakné di Lodtunduh, di Gianyar pamekasné ring sajebaking jagat Bali puniki, ampurayang. Ngiring ja mangkin pang pada-pada taén malajah nganggo. Titiang ngaturang ayah, ngaturang suksma ning manah ring semeton driki pamekasné ring Manggala tur truna-truniné. Napi mawinan? Ngawit watangné rauh sakadi mangkin puniki, tan wénten satua arak, tan wénten pemudané punyah negen watang, suksma titiang. Nika mawinan, nika mawinan becik pisan pamargi puniki, artiné tetep dalam konteks kesadaran penuh. Ngiring, Semeton titiang sareng sami sané kawéntenan ring ajeng ring sawidangan Lodtunduh. Élingang ngiring sareng-sareng malajah nangga. Napi ja saluirnyané ring sajeroning pamargin iraga ritatkala mataki-taki nyanggra minakadi pasuecan Ida Batara mangda prasida iraga metu sangkaning manah suci ning nirmala. Makasami duén Ida, makasami wantah sangkaning Ida. Nénten mangkin titiang matur ring semeton sareng sami, ngiring mangkin wantah pamekasnyané sabetén tanah saduuring langit, sabetén tanah wénten sapta patala tujuh lapisan alam dasar, saduur langit wénten sapta loka tujuh lapisan alam atas. Titiang ten ngundang malih betén langit ngajak duur tanah, nduk artiné pangliak pangundang itu. Artinya né sang sapa sira ja ané marasa ngendih papan pangliakné sabetén tanah, saduur langit, kéwala élingang ané nglarang ring sajeroning aji pangungkikan. Yastun sangkaning panugrahan Betara ring duuring dalem. Kéwala ugig malaksana. Élingang, ngiring watangan duéné silih sinunggil pangayah duéné dados pintonin. Suksma titiang, menawi wénten iwang ring sajeroning pamargi titiang nusurken pangampura pamuat pisan ring semeton para manggala riki ngiring iraga lestariang ajengan budaya Baliné mangda prasida uning ring sajeroning pamargi. Ménjang pungkur pang becik ada rangga tembus, ada patih tembus, terbangké sengkala, cacat karya wé. Niki sebenarnya pamarginé ila-ila, tapi mawinan puja wali yang kasih suba pragat, macaru.